Ayer, la semana pasada le pusieron la vacuna Sputnik a mi vieja no tenía información de lo que contiene. Tiene un montón de cosas, le puso un imán y se le quedó pegado en el brazo, hijo de puta. Nadie se da cuenta de eso. Le pusieron la vacuna Sputnik a mi vieja y tiene imán, nadie se da cuenta de eso. Hijo de puta, lo del gobierno, de la provincia y a nivel nacional. Los chicos tienen 3 veces menor capacidad pulmonar que un adulto. El final y sale todo sin bozal.